Ma'am, paano pag-divide? Ma'am, ano an relation ko yun? Ma'am, pwede lumawas? Silence! Ako hi Teacher Tonet. And this is my story. Mapiraw, maguol, makalalangot. Ngan labaw han ngatanan, masumo. Masumo hin duro. Ano pa ba nga mga pulong an magsasaysay han waray katapusan nga pagsinggit ha akon hunahuna? Ha pagkamatuod la, kulang it mga pulong para maipaintindi it akon mga karuyag siknon. Ha akon pagpitad pasulod hit eskwelahan, inintak na nga sayod kon ano it ak panuyoanan. Diri it pagtutdo. Pagtuman la hit ak ginsudlan nga trabaho. May-ada kapas an kada tagsa nga makagtutdo. Pero diri tanan naangbitan hin kasingkasing nga an kinihingatsam inin makagserbi ug magin magturutdo nga andam magpadayon hit iya lalakaton. Ha mga panahon man nga labaw it kalipayan, ug ha mga panahon nga kasubo na la it naghuhulat ha dalan nga iya ginlalaktan. Bisan it sinsero nga katalahuran tikang hit mga kabataan, diri ak ginkaganahan. Imbis nga pagbaton it ak buhaton, inlalabyan ko la hira. Inin tigaman han pagbalos nga waray amor hit ira mga iginkikios. Good morning, ma'am. Tututdoan ko ikaw yana. Pero diri ko maisasaad nga an im mahibabaroan inin madulot hasta kahasta. Tututdoan ko ikaw yana. Pero diri ko masasaad nga malilikayan ko an mga lambong han madulom nga kakulupnon nga nagyayakan ha ak nga diri ini an kinabuhi nga ha adlaw-adlaw kakaruyagon ko dumdumon. Tututdoan ko ikaw, pero aantuson mo an kamatuoran nga asya la ini an ak kaya ihatag ngan waray na iba pa. Tututdoan ko ikaw, ngaran an ak kalugaringon inin waray ko katutdoi kon papaanohon paghigugma hit butang nga bis ha inop waray ko inhingatsam. An pagtutdo ngan magin magturutdo. Good morning, Ma'am Tonet. Good morning. Silence. Okay, get one whole sheet and a paper. Okay, you may start answering the following problem. Makuri man ini, mapakiana daw ako kanina. Excuse me, ma'am, pwede magpakiana? Sige, ano iton? 5 plus 3. 5 plus 3, di ka maaram? Pira man? 8. O, 8 an answer. Ma'am, paano man pagbasa, ma'am? Ma'am, ano an English han tubig? Ma'am, pwede lumuwas? Ma'am, paano pagdinanugtong? Ma'am, magutom na. Usa ka adlaw, samtang nagtututdo ako, nakaabat ak hin duro nga kalangot it mga kabataan, labi na gud hin sige it ira pangutana hit mga butang nga himabaw man la unta. Mahitungod hini, napagdesisyonan ko nga mag-resign. Salit, humimo ako hin resignation letter. Usahay naman, diri gihap ako na-attender hit mga meeting. Labi na hin naatakar it ak kahubya hit pagtuman nak paratunon. Late ak nga naulpot hit amon meeting. Ma'am, pero waray pa si Tonet. Di ba anong oras na? Amo ngani, ano na na oras, pirmi na la hiya late. Siya ngani, mahambal ako. May estudyante ako nga siya, kay pirmi daw hiya late ha iya klase. Kay ano ba siya? Mapapansin ko, pirmi na hiya late. Diri na hiya expert pag Diri ak maaram kay ano, may problema ba siya? Waray hiya kami. Diri la ak maaram. Kinapas liwat in may-ada mga meeting sa kuan, sa mga teacher, sa faculty. Diri na siya late, tas diri siya nakikisama. Good afternoon, mga ma'am. Sorry na, na-miss ako. Nakapirma na niya mga pirma na principal? Oo, nakapirma na, ma'am. Pasensya la gud, ma'am, nga ginpasok ko imong meeting, kay emergency gud man kagab-i. Oh, sige, okay la. Iya naman, kita lang natin. Ala, oo. Dapat ikaw nga sana para matapos it dayon. Sige, kita nagtikang. Oo, ano may kailangan papirmahan pa? Wala yung pag-kuwan mo, ito nakapirma na, kailangan pa namin papirmahan. Ma'am Tonet, ano na? Ay, pasensya la gud man kay pagpanhunahuna la, hibrayo na. May-ada gad la ako istorya iyo. Baga, personal gad iya, pero ngan aton-aton la, waray na sumasaylo. Baga, plano ko gihap mag-resign. Kay siya na, na-late ako kay, adi man, naghimo ako kanina. Papag-isipan ko pa. Kay baga, feeling ko talaga diri ak mag-iya nga teaching. Kay ano, maupay man an teaching. Diri talaga, baga bugya, maguol, ngan ma-late nga ulit, kabataan, ito na, napa-stress. Ha pareho gihap nga adlaw, nakatapo ko an kag-anak han ak usa nga estudyante ngan umulpot ha punto nga nagkaistorya kami nga duha. Iya iginsaysay ha ak an nahinabo han naglabay nga adlaw, kun diin inin iya naisgan hi Intoy, iya anak nga akon estudyante. Usa pa nga kag-anak han akon estudyante an akon nakahampang hito nga adlaw. Iya naman iginsaysay ha akon nga nalilipay hiya nga hiya mismo inin testigo nga nakakatagbaw ug naaaghat it iya anak hit iya pag-aram tungod kuno ha akon. Tikang hadto, akon nasantog nga an akon pagkapungot hit pagtutdo inin kabaliktaran ngayan han ira pagkita ug pagtratar hit akon mga ginbubuhat. Iton, waray la ako labot han hingangadtoan nak mga ginhihimo. Pero, natatagan ko na ngayan kolor an masirom nira nga kabubuwason, ug may mga kinabuhi na ngayan ako nga nababag-o. Ha ira ko nahibaroan an ungod nga karuyag sidngon han pagtutdo. May ano man ba? Excited ko niya, pero may pagsulod. Ano? Ay, baro na iya, ay, mga trabaho na panimalay. Salamat, ma'am, ha. Oo, sige. Napapatungod ako, ano. Makadi na ako, ma'am. Pag-uwi ka pa, yung trabaho. Sige. na yana. Kay naman nasarap ka na yana. Okay, mas marami na akong mama, kay wala ko man kanina gud pinagalit. Kay ano ka man waray mag-ano, nag-inano ka man na kanina. Na, di ba? Para diri maisgan, kailangan naton dumungog ha aton kag-anak, bisan naman pwede kita nga bagay, ipag-alog, masaya man na, di ba? Bulig kita ha aton mama para maging masaya hira, nga nakakabulig ka gihap hira, bisan diri kay na bagay, di ba? Sige, ma'am. Tika nga naman, mabulig na ako ha balay nga trabaho unta na. O kaya ha, bulig ka imo mama para di na mag-inisog kay ba, ah. Kun mag-inisog hiya, maturog ka pirmi-pirmi ha eskwelahan, ha? Bulig ko pirmi kay imo mama, ha? Excuse me, ma'am, pwede magpakiana? Sige, ano iton? 5 plus 3. 5 plus 3, di ka maaram? 5, ngan hin 3. Sige daw, ihapa, imo kamot. 5, tapos 3. Sige daw, ihapa tanan, ig-plus. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pira man? 8. O, 8 an answer. Tungod hadto, inbibiling-biling ko na it pagiging okupado hit mga buruhaton na may kalabutan ha eskwelahan ug ha pagtutdo. Maaram kam, ha damo ka beses nga nagplano ak nga ipasa nak hinimo nga resignation letter, yana, magreretiro na ako. Utro, ako hi Teacher Tonet. Hadi, napupungot hini nga propesyon. Yana, nakasumpay na it kinabuhi ha pagtutdo ug pagserbi. Ha akon paglakat, ini an akon babalunon nga desisyon. And that's the end of my story.